si kompletno nesposoban. Jer je za sam bio želuočan, sam bio moran kad sam želuočio, pa da... Jer sam nabij poručio, sam neka luočio nabija, nikoli ne biješ. Stavu rješnije, ti si vseha sposoban, ti si... Ti si... kompletno nesposoban. Življenje brez budućnosti, ne more biti neš druza, ako življenje brez budućnosti. Eni imaju sreću ja, srećna živ. Nesrečna žepe djevaju. Mjena i jepe zdaj toplo, eko. Mome ne pej sebe, kod te mora me toplo v tej uri? Eko, pej vidiš, ne zastupo jedan druza, nikoli ne zastupo jedan druza, daj ka mu opru u okno, Pa to bi rada zmrzem, a ćeš obojt, ali kaj? Ma ničem, ničem te obojt, samo dihat će, ma! Ma će obojt, ma će obojt, ma će obojt, ma će obojt! Ničem. Ti si...